Бақи дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Халқымыз чоқрақлар венеджі озен қошылып олған. Амма біз денізні йоқ етмек істегенлерге бір илян, милетім бар олыр, Рабимыз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяджақ олды құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Амма пак суыны ос халқы авдет олажақ күнге сақлады. Халқымыз бар олыр, қырымда чоқрақлар қайнағанжы. Бұл өле бір сыр, әжінеби мұнда, дек сүрсе біле, аңламас. Теніміз топырақтан ғыда алмақынен кене бұл топыраққа қайта. Кечмішлер рух олып, сақчы қызметтелер, бізді қалдырмас. Деделер торынға қадеми тарихны огретіп, әп айта. Айта. Майе сафет бар олық.